Nai tonai joto ani khapungni takte hukjongno norokno tinini kotal video lamsogo norok kotalongoi tongkhake ani channel o norok subscribe khairdi tini norok ni bagui blaino nangkukmani kok thai tubui phai tongo hingke norok nang o kok sanani swkang bwkha kaham borok bo kundino phono borok kotor wngoi tongoi manya tamni bagui hingke bo borok rok bai tongmani bagui bo borok kolok kotor wngoi tongoi manya kahini bagui tini norok ni bagui o kok thaino tubui phaikhe tongmung kaham tongdi hingke naidi khapungni takte bukhukjong tongmung kaham borokno phwrwngnani tongmung kaham kokno sanani chini abo blaino chini borok rokni bagui belai kheno odhikar kotor abo tani bagui hingke kaisa borok tongmung sitra wngoi tongkha kaisa borok bini tongmung chaya wngoi tongkha nung bono phwrwngnani sanani abo odhikar tani hingke obaikeno jung kaisa tei kaisa no hamjakmung kok thairwnani hamjakmung kokno sanani ke tini obono ang norokni thani o naiyo keboni thani lagai gwnangta wngdi norok kising norok hamjakladi abo se norokni lagai buino hamjaknai borok bo se kerong rakhungma klaio gwnadi khapni takte bukhukjong keboni thani lagai gwnangta wngdi abo blaino chaya norok kising norok hamjakladi abo se norokni lagai naidi jung rang puisa nalaimani buino sutai wngoi tongmani aboni slai a lagai kotoni slai norok kising norok hamjaklai tongmani abo bo kaisa lagai no gwnadi tabuk nung buini kheto samung khlaikya hajira phano thangya ba nung bono yakul khelka ke nung aije kheto malik bo nini nogo bobo yakul ma supani abono kaisa lagai hingke nung kaisa bono hamjagui no nung bono chubai rekha ke bo nung bono chubai rekha hingka ba bo jespo nungoi tongthong bobo nono ma chuba phaini karon nung binuro thangui nung chubaimani jinis bobo nono ma chubanai abo se kaisa borokni hamjaklaimani lagai hingke buino hamjaknai borok bo se kerong rakhungma klaio sob samui no buino hamjagui tongnai abo se tabuk tongmung chamung jotono rakhugui tongma klaio hingke naidi abo nung buino hamjaknai borok bo se kerong rakhungma klaio hingke nung tabuk uansukchidi nung bwsuk jora tikhe borokno hamjaknani na orok tongo kaisa live hingke kaisa hingke labni kaisa hingke jung jisu kristo no twinai hamjaklai tongmani oboso kotor jung chini borok rok khe kwbangma dal bidal hamjakmani no uansugui thangui mano abo ya a kok ang saya tini jisu kristo ni thani tongmani bisingtwi se hamjaklai tongdi hinui ang norokno o kok sa ke asukno jotono hambai।